San ako ari a selfish. Aya kiyatito a limo ka, gagaw ka, ko wata ka, na pokaw na ka sii ko fajr, wallahi. Na ibt ka igira miyapokaw akn siran sa fajr a langon misasambayang na pkapiyapiya ginawa ko. Ay manga wata, mataan ko Allah ka tomon ko so sambayang iyo na piya di kano dn ikhlas. Piya kiyararangitan so teacher iyo ka miyalit kano, tharoa niyo rakn. A songowan akn i teacher iyo. Ba piya ko miyakaito, kagiya giyanan i sogoan o Allah, giyanan i sogoan o Rasulullah. Ngayon, sii sa alongan a maori. Ba nga katoon a giyangkoto a taw a pisowasowat ka. Ma yanfa'uka abadan. Aya kiyatito a pkaogop rka na giyangkoto a babaya ka ko Allah ago so Rasulullah. Manga bangsa ko, anda tano ari matatago sa babaya tano ko Rasulullah ago so Allah. Subuh, fajr, Allahu Akbar, Allahu Akbar. So Allah na maporo a lbi a maporo. Da tohan a pzimbaan inonta so Allah. Inisompat on a as-salatu khairun minan nawm. So sambayang na da onaan iyan a mapiya i di so kapakatorog. Ya Allah, kapakatorog. Na pkhan'g tano so bang. Totorog na manisa. Na poon aya awid a akal na galbk sa opisina na ilay angka na ini time so oras na alas 4, alas 3. Ka o ba ko malit na ma-deduction so salary akn. O di na mada ko sa galbk. Ay, pagari ko. Bangsa mi sii ko agama Islam. Ano man i kaptharoa ngka san a kalapis ka, ka kalit ka. Na di niyo katawan a so sambayang sa subuh a sunnah. I'm talking about only sunnah. Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha wa ma baluka salatul jama'ah. So tig iyan so dowa a raka'a a sunnah sii ko fajr na lbi oto a mapnd i di so doniya ago so dalm iyan a totorogan tano. Na igira alas 8, alas 7 na Allahu Akbar. O, so manga wata pngalit. O, kalit tano sii sa opisina. Babaya tano ko Allah. Wallahi, we have to rectify. We have to ask ourselves. Mataan a giya kabokag tano, I am including myself. Bokag ako. Amay ka mapakalbi akn so torog akn i di so sambayang. Igira ko anan pkasala ka di ako di sambayang. Na, ay, manosiya tagi, kataw mo so kapeperang ko a. Igira ko anan sii sa giyoto a pd akn a tig akn a mataan a manga wata ini a. Igira ko anan pkaranon ako a, ado, totorogn so wata akn, na di akn karaw mo kaw. Babaya akn ko wata akn. Kaw ba makowan. Na di akn katawan a psong ako sa masgit, na tig akn a sa ko ipsong sa masgit. Na so manga wata akn na da ko siran pokawa sa sobo. San ako ari a selfish. Aya kiyatito a limo ka, gagaw ka, ko wata ka, na pokaw na ka sii ko fajr, wallahi. Na ibt ka igira miyapokaw akn siran sa fajr a langon misasambayang na pkapiyapiya ginawa ko. Ay manga wata, mataan ko Allah ka tomon ko so sambayang iyo na piya di kano dn ikhlas. Piya kiyararangitan so teacher iyo ka miyalit kano, tharoa niyo rakn. A songowan akn i teacher iyo. Aya ri pnanawagan na so Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so manga malaikat o Allah na isoan iyan anda oto na isosoan o manga oripn akn. Kaw ya Rasul, ya manga malaikat akn. Tig o Allah, tig o manga malaikat a, ya Allah, taraktuhum wa hum yanamun, na o Tuhan ami, inibagak ami siran na totorogn siran. Na mataan ka so shaytan na ptitiyan iyan a giyangkaya manga tangila tano a di tano kn'g a giyangkoto a Allahu Akbar. So Allah na da a pagonaan iyan. Na da ka mababarayat tano ko doniya. Pkhababayaan tano so doniya. Di tano di pamagoradoradan so doniya. Antaa i madakl i karoma, madakl i wata, madakl i tamok, pirak, lopa. Antonaa i future? Giyoto i future? No, that is not your future. One day you will die. Wallahi, even single centavo di rka ron kilbng. Kna ba ko di tharo a ba di tano pnamok, manamok tano aki na para ko Allah, osarn tano para ko Allah. Giyanan i titho a taw manga mitagompiya. Na ibt manga pagari a, ka igira a kiyababayaan ka so Allah, na ibt ko Allah ka pkhagdam ka so kamisoparatiyaya. Mataan. Babaya akn ko Allah na pndawa ako. Pmbgay ako sa panganangkn. Pnabang ako. Di akn kabaya o ba ko podi o taw, o ba ko panalamati o taw. Hada huwa halawatul iman. Paratiyaya a miyagdam ka a kna ba sowasowat ko manga taw, kna ba ko ran mabanto, ba ko ran panalamati ka para ko Allah. Na da a lagid iyan a mapiya a kagagdama ko titho a kapipiya a ginawa. Ikadowa, manga pabangsa ko, success and happiness in life, how to achieve, tadhakkuru at-tadhkiru yawmul qiyamah. Giyangkaya kapikira tano ko alongan a maori. Ngayon, kagiya magdam ka a so alongan a maori na adn bs, na ba piya tonaa i awid ka akal ko doniya na da a bali niyan. Oy, o miyatay so loks akn, miyatay so wata akn, miyada ako sa galbk, miyatotong so walay akn, trak akn, langon i manga trahedya, langon dn i manga tpng, awid a akal piyakatpng ka o Allah. Opama rin a pzakapn i miyakagdam sa tanto a malipds, na so Rasulullah a kiyababayaan o Allah, a rinilaan o Allah ko maito mala a dosa niyan, na somiyagad sa masimpit a malipds a awid a akal, nago ragaor, nago initoong, nago taman sa mbonoon o manga taw niyan. Ba so Rasulullah na mimbalay sa manga gomilang-gomilang? Miyatay aki so Nabi niyo. Miyatay so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na misasanda a giyangkoto a pdang iyan. Misasanda a giyoto a pgalang iyan sii a di niyan di kapakimbonoay ko manga ridoay. Na inisanda iyan pn sii ko Yahudi. Na sktano na matay si miyatay, dowa niyan a giya manga taw ka na o da miyatay a ilo, na da minibagak kiran o loks iran. Ay, ba piya ki da minibagak ko na kagiya miyamakahafid sa Qur'an. Miyamakapiya i parangay. Siyabot iran so agama. Ba aya sabot ka sa kiyapakasaksis ka na, mimbawata ka sa miyatay aki si Giraw na. Alhamdulillah ka successful. Ngaino? Adn a riyawata iyan a doktor, adn a teacher, adn a engineer, adn a maestra. Allahu Akbar. Wallahi, hadha zuyyina lakumu shaytan. Aya kailay niyo sii na giya titho a success. Success i pira i manga professional a miyagagat. Pira i professional a pipasa iyan a baratabat iyan sii ko agama. Kagiya da a sabot ko agama a kapnditan so manga loks, kagiya sabap ko babaya, gagaw tano ko manga lowata tano, na di tano pmakapangadi, na di tano pmakabatiya sa Qur'an. Ka aya ran success a katawi tano na Western education. Wallahi, kna ba giya Western education. Giyangkaya pagari tano, Nur Saif Naga. Adn a pagari niyan a kmbo i mbawata na bota, pagari ko. Bota di pakailay. Na piyakistami na pinggastowan na di dn pakailay. Allahu Akbar. Giyangkai titho a ina. Oman kowan a matiya sa Qur'an so ina iyan, na di niyan kailay so Qur'an a giyangkoto a bota a wata. Na minilang iyan so Qur'an. Tig akn a gari, ano man i kinilang on a riya pagaringanan? Tig iyan a, "Ustad, aya kinilang akn iyan on na si ina na oman gawii na batiyaan iyan on so Qur'an. Na mapmain ka," tig iyan, "Ustad, na matang a miyakapiyapiya lago." Giyangkai success. Ba piya manga pobre, ba piya tano manga pobre, na kagiya ndondon so kalilintad ago kapipiya ginawa ago kasosonor. Pitharo ka mala ka i tamok, masosonor ka mapipiya ginawa nga, ka doktor ka madakl ka i pirak milyon. Di kano ppharo a magariari. Manga wata ka na pmbobonoan iran a giyangkaya tamok a imbaga ka kiran. Is this what we call success in life and happiness? Now tell me then. Challenge me of this. Kna ba miptharo a manga bangsa miyadi tano to Western education. No. Don't get me wrong. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if. Aya tito a mu'min a mabagr a mapiya a pkhababayaan o Allah na tohan babasal. Matao sa Western, na matao sa Arabic, na matao sa Islam. Na ibt ka piyadn na Western. Ka opama ka tig o giyoto i success, na number one na moti a wata ka na miyakalangag sa Qur'an. Mapiya i parangay. Giyanan i kibagak tano kiran. Ngaino, kapamimikiran ako alongan a maori. Alongan a maori, na ba piya i adn a awid a akal akn sii, na kagiya adn a alongan a maori, a insha Allah na o mapiya ko i parangay ago maalk ako sii ko Allah na giyoto i kabaya akn. Ikatlo, manga pagari ko, na ar-rida'u bi qada'illah. Giya i miyakargrg na naman i kakatoona tano sii sa giyangkaya rida. Andamanaya i sktano na masowat tano sii sa giyangkoto a okoran a bagian a inibgay rka o Allah. Antonaa i inibgay rka o Allah, pagari ko? Inibgay rakn o Allah na tanodi niyo ka inadn so doniya na 50,000 ragon a da pn maadn so doniya, so dalm o doniya, qabla 50,000 sana, anna Allaha amara al-qalama an yaktuba sa'iril khalaiq al-maqadir. Maqadir sa'iril khalaiq. Piyakisorat o Allah ko pansong a soratn ka so mapnggolawla ko doniya. Antaa i mapngaroma igira, pira i mipmbawata iyan, tonaa i kakowa niyan a tamok, antaa ka di pkatamok, tonaa i langowan, pkasold sa naraka, sorga, langon. Misosorat dn oto, pagari a, sii ko kitaban a Lawhil Mahfudh, a aya bo a kakaalin iyan na dowa, pangni ago mapiya a kanggalbk a manga amal salih. Na amay ka so taw na mapikir iyan oto, na why should I be worried? Ino ako ipagawid akal i future, ipiyasad dn rakn a iyo Allah, ikabaya rakn o Allah, na ino ka adn a alongan a maori, ay pnamokan a giya doniya na lbi a pnamokan a alongan a maori. Ikatlo oto, na ikapat ago ikalima. Na insha Allah na o ba adn a kaadn a seminar tano na ron tano ron i panotola. Kabaya akn na giyangkaya a kalilimod tano, manga bangsa mi, na katagoan tano sa giyangka. Sii ko da tano pkapakamblablab. Na batiyaan tano a giyangkaya manga pd a lamba a pakaiza. Adn malangan a giyangkaya pamamgayan sii a giyangkaya manga bangsa tano.